Pilak chipurangan bate, chipu nokman dal·batgipa aro nitobatgipa ong·a. Uni gimin chipuni jat gimik uko nokma songtokaha. Untaltal uko uamang mande ra·tokaha. Salsao pattigipa ra·rongipa bisi bijongko suale antie on·na ine pilak a·gimikni chipurangni jatrangko an·tangona okamatokaha. Uni gimin pilak chipurangan an·tangtang bakko ra·na ine re·angtokaha. Uarang chipu nokmakoba an·tangtangmingan damsan re·pachina rimangahachim. Indiba ua uamang baksa re·angpagija aganataiaha, "Na·simang chongipa remgiparang re·angsobo. Angnade nokma ong·ani gimin suale donsoara donsoaigen. Angade ja·mansa ka·sin ka·sin re·angaigen." Pilak chipurangni sokang man·tokoa pattigipa ra·rongipa amra ane boltong done bisi bijongko den·kning den·ripike chipu mangprakna jena jekai kraa indake suale antie on·tokaha. Uarang paltangtangko ra·e kusi ong·e noktangtangchi re·angpiltokaha. Chipu nokmanade sualmitingo mikkang nikjani gimin sualchangaha. Chipu nokmade pilak chipurangni re·pilangtokmanahaosa an·tangni palko ra·pana ine ringreng ringreng dake pattigipa ra·rongipaona re·angaha. Biapona sokangoa pattigipa ra·rongipao an·tangni palko bi·aha. Pattigipa ra·rongipa aganaha, "Na·ara da·osa sokbaane, baosa nang·nade sualchangahake, na·ara jinma re·bamitingo bachi jamanga?" Chipu nokma aganchakaha, "Na·a maikai nokma jongjongna sualchanga?" "Sualchangnan nangjachim," pattigipa ra·rongipa ka·o nange aganaha. "Na·a basakoba jada, basakoba seng·a ong·gen. Indiba na·a bisikode man·pajawaha." Indakesa da·ona kingking chipu nokmao bisi dongjaha, un baksaba gisep gisep jada dakaiani gimin manderang uko chipu jada ineba mingronga. Basakoba basakoba manderang an·tangtangko dal·gipa rakgipa dake mesokgenba maiba man·gniko man·rongja. Indake dakakon nokmana bisi tikja ine aganronga. Dakna nangako dakchengbo, ong·jaode dukko man·gen. Thanks for watching.